Hola amigos, gracias nuevamente por visitar mi canal Montoya Futuristics. En esta ocasión les traigo un pequeño unboxing y review sobre estas keycaps de la marca Razer. Es la edición Razer Green. Son keycaps de PBT o doble shot, como le quieran llamar. Esto lo que quiere decir es que son teclas más gruesas de lo normal. Es el teclado lo que es completo. Aquí les dejo la imagen, son 120 teclas. Aquí nos dice que está hecho de material PBT, que es compatible con teclados mecánicos y ópticos en su mayoría, por decir casi todo, lo que son teclas Cherry MX, las teclas, obviamente los teclados con teclas exclusivas de Razer, también quedan en teclados chinos. Creo que con el único que no es compatible son con las teclas optomecánicas de Asus. Esas tienen 4 entradas, 4 hoyitos, y que esa sí no es compatible. Pero por ejemplo las teclas optomecánicas de Razer, de Corsair, sí son compatibles, al igual que el teclado Alienware. Entonces la mayoría son compatibles. Viene sellada la caja. Voy a tratar de abrirla, permítanme un momento. Estas teclas están disponibles en varios colores de la marca Razer, tanto en color verde, en negro, en color rosita y en blancas, me parece. Tiene aquí su jaladera. Vamos a abrirla. Y esto, ahí vienen las teclas. Voy a tratar de sacarlas. Ya no trae nada más la caja, la vamos a dejar por aquí al lado. Y aquí se pueden ver lo que son las teclas con las que viene. El manual de usuario. Aquí viene el manual. Vienen lo que son las grapas. Aquí te marca que este caso es para los estabilizadores para un teclado mecánico, que son las como grapitas metálicas, y los estabilizadores para teclado óptico, que son estas otras como de plástico. Y lo que son ya las teclas, esto lo voy a poner aquí. Y esto es más o menos con lo que viene la caja, sus dos grapas y sus teclas. Y el extractor, en caso de que ustedes no cuenten con uno, aunque la mayoría de los teclados mecánicos ya incluyen un extractor. Y como pueden ver, la barra espaciadora viene en dos tamaños, el estándar y este que es un poco más corto. Aunque puede haber algunos teclados con los que no sea compatible, dado que hay algunos que tienen la barra espaciadora un poco diferente, o muy gruesa, o muy cortita, o muy largota. Entonces tiene una como medida especial, pero en la mayoría pues va a ser compatible. Así se ven todas las teclas con las que viene. Voy a tratar de abrir una para que ustedes lo puedan ver. Listo, ya abrí una de las cajitas. Vamos a empezar a tratar de sacar. Están un poco pesados. Bueno, vamos a empezar con la barra espaciadora.
A ver si les puedo enfocar. El material se siente bien, se siente un poco, pues no liso liso, un poco riguroso. Tiene aquí esto raya en medio. Así es esta tecla, como pueden ver aquí. Tiene las guías, son de las de 3. Porque como saben, hay algunas barras espaciadoras que en vez de traer 3 nada más traen 1 y traen aquí una lámina de metal. Esta no es así. Voy a tratar de enfocarles para ver si pueden apreciarla. Una de las teclas ya, digamos, aquí pueden verla. Se siente bastante dura. Vamos a tratar de compararlas. Por ejemplo, mi teclado es un Thermaltake Level 20. Voy a quitar una de las teclas con las que viene. Yo aquí los tengo con O-ring para que suenen un poco menos. Estas se sienten más suaves, más delgadas. De hecho, al tocarlas se doblan un poco, y estas sí se sienten más duras. Aquí voy a tratar de hacer la comparativa y a ver si por atrás se puede apreciar. Como pueden ver, la tecla al ser PVT es más gruesa. Voy a tratar de ver si se pudiera apreciar un poco mejor. Ahí se puede apreciar el grosor, como de una tecla normal de plástico ABS a una doble shot o PVT. Es más gruesa la tecla PVT. Obviamente esto se supone que nos da una mejor sensación al tacto, pero también tiene la desventaja de que al ser más gruesas el RGB pasa menos, entonces por lo tanto se va a ver menos el RGB que con teclas de plástico ABS normales. También, por ejemplo, estas son el segundo juego de teclas que compro. Yo anteriormente ya había comprado hace años uno de Thermaltake, que estas son metálicas, son de una aleación de zinc. Como pueden ver, ahí están las teclas. Voy a sacar una para que ustedes vean la comparativa. ¿Tienen? Esta es metálica de zinc. De la compañía Thermaltake. Ahí, por ejemplo, aquí podemos ver 3 teclas distintas. Una de plástico normal, que sería la negra, una de PVT y una metálica. Voy a tratar de acomodárselas para que ustedes más o menos puedan ver el distinto nivel de grosor. La metálica no es muy gruesa, pero al ser de metal pues es muy dura. Pero viene siendo más o menos el mismo grosor que la de plástico ABS normal. De hecho, puede que un poco más delgado.
Yo les voy a tratar de comprar ahí. Ahí pueden ver. Y como pueden ver, pues las tres tienen compatibilidad para prácticamente las mismas teclas. Yo en mi teclado, por ejemplo, estas teclas de plástico ABS y estas rojas venían con el teclado. Yo le añadí, utilicé estas de metal. A veces cambio todas estas por la de metal, que son las que incluyen el kit de Thermaltake. Pero ahorita nada más tengo las flechas y el botón de escape con metálico. Y estas en rojo. Entonces, obviamente estas metálicas al ser grabado aquí con láser, que no es plástico transparente, no pasa el RGB. A diferencia de estas que sí se iluminan las letras. En esta versión de Thermaltake que yo adquirí, no. Nada más están grabadas con láser, pero no pasa el RGB. Entonces, obviamente también pues se oculta un poco la luz también. Voy a tratar de cerrar la ventana para que puedan apreciar mejor el RGB. Ok, aquí pueden ver cómo se ve el RGB del teclado y cómo cambia con estas teclas. Al igual, por ejemplo, podemos sentir aquí cómo se escucha el clic. Y por ejemplo, al quitarla, aquí pueden ver que de hecho la de Razer es prácticamente igual. Y vamos a ponerla para ver cómo se escucha esta. Ahí está. Ven cómo cambia el sonido. Obviamente estas te lo escucho un poco más fuerte, porque no tiene los O-rings que tiene esta, que yo se los puse. Obviamente se los voy a cambiar, pero de igual forma cambia un poco el sonido también por el tipo de plástico. Y podemos escuchar una metálica, por ejemplo. Podemos escalar, por ejemplo, con un número. Voy a quitar este y voy a poner esta de Razer. Ahí pueden notar la diferencia. También otra cosa que noté que cambió es que, como pueden ver, estas teclas son como vienen como inclinadas hacia arriba. No vienen, no son la misma forma que las originales. Aquí se puede ver cómo se inclina. Voy a tratar para que ustedes vean. Vienen un poco diferentes, que de hecho quedan bastante apretadas. Todavía está más que las originales. Ahí está. Ahí lo pueden ver. Las teclas, en este caso de las de Thermaltake, son como más altas, las originales. Y las de Razer son un poco más bajas y vienen como inclinadas.
Quiero yo creer que esa sí es en todos. Por ejemplo, esta tecla de Shift es más grande que la que con la que viene, porque es para los teclados que la Shift la tienen como más grande, pero tengo entendido que viene una Shift más corta. En este caso es esta sería el equivalente a la que yo tengo. Vienen algunas teclas repetidas por esa razón, para que se adapten a diferentes tipos de teclados, porque hay algunos cuyas teclas cambian de tamaño, como el Shift, la barra espaciadora, la tecla de Enter. En este caso, por ejemplo, vamos a poner la tecla FN. Como pueden ver, también hay una pequeña ligera diferencia, pero no mucho con esta. Y al ponerla, ahí quedó. Como pueden observar aquí, pasa perfectamente la luz RGB en medio, en comparación con la original. Pero se dispersa hacia los lados de la luz, da que, por ejemplo, si nos vamos en esta parte, el RGB se ve en las partes del medio de las teclas, lo que es la luz que sale. Pero esta, al ser verde la tecla, siento a mi manera de ver que se dispersa o cambia un poco el color, pero no siento que tanto. No siento que sea mucho lo que cambie. Pero sí cambia un poco. Listo. Entonces, más o menos así es como se ve el teclado. Igual forma, ahorita voy a cortar el video y voy a cambiar lo que son las teclas. Todavía no me decido bien cómo va a ser, ya que me gustaría... Se puede cambiar todo para que todo quede en verde, pero siento que me gustaría tener una especie de combinación de teclas. Tal vez estas partes verdes, que se quede esto en rojo, y en combinación con las metálicas, y tal vez también estas partes verdes. Pero les voy a mostrar cómo queda igual el teclado, para que ustedes vean más o menos si les gusta este color. Como les comento, hay disponibles en varios colores, en caso de que no les guste este tono verde, del verde de Razer. Hay disponibles en negro, verde, rosa y blanco. Entonces continuamos con el video y les muestro cómo quedó. Continuamos, compañeros. Como pueden ver, pues ya hice el cambio de teclas. El RGB así como es como se está viendo. Como pueden ver, sí se disipa un poco la luz del RGB en comparación con las teclas originales en negro. Esto es debido, pienso yo, al grosor de las teclas y al color verde. Pero en términos generales, de todas maneras se sigue apreciando el RGB. Y así es más o menos ya como se ven puestas. Aquí pueden escuchar la diferencia de sonido entre una metálica, normales, esas son de ABS, y estas son los Razer. Entonces esa es la diferencia de sonido entre una y otra tecla. Sí se sienten al tacto más gruesas las Razer, obviamente al ser PBT. Y pues así es como queda. Para si a alguno de ustedes les interesa adquirir ese tipo de teclas, pues tengan una idea de más o menos cómo es y los pros y los contras. Espero les haya gustado el video y nos vemos en mi próximo video. Muchas gracias.